Belakang hambai sini joto di perasa lukurong no, jeng hangnai koyakma sekang no haja jeng nugui paimani sini Kolanpur khas Kolanpur ni sini manai Sanjana bo cancer rok manjagai bo tabuk Tata hospital logo bo treatment khai phaijaka hingkai rang rok krini bagai bo nogo kefili ma tongjak tabuk hingkai jeng sini Thinang ni Chati Teaching Institute ningai jeng je mantui bono kisa subasu rohor katini sini tini o Ampura Amsaini sini yot dok bibini bagai rang collection khai tonglayo bongni yaktwi jeng je mantui subasu rohoka hingkai ang omono tini koina musungo tam hinai sini joto jeng thansa khayei jeng palbaksa khayei bono jotona amte haikeno sobanangthun tei sini tipra hasteo gobangma institute tongo borok bo jeng chubama haikeno je mantui emon musu khini krai je mantui bono chubasu rohlaikai belake kahamangnai abani koimung tongnai abora puila nokso na agi robada obai ke chuba jeng to chin mo institute time no bisi balaya khuba hingkai jeng mono puila manai Sanjana no mono puila jeng chubau ani sinimo hingkai ang o institute ni president ani logi tongo sini institute ni secretary